Advogadu Pedro Aparício lamenta ho desizaun tribunál, tanba aplika medida koasaun prizaun tinan 15 to'o 17 ba nia kliente na'in-neen ne'ebé alegadamente tuda mate vítima Armandino iha Becusse. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili antes ne'e liuhusi juíza Zulmira Auxiliadora hatún despaxu hodi aplika medida prizaun tinan 17 ba arguidu ho inisiál CDCSG no prizaun tinan 15 ba arguidu ho inisiál LVS, LSA, HDJR, BDRG no MX. Ho desizaun tribunál ne'e, defeza konsidera tribunál fó medida ne'ebé la ekilíbriu ba nia kliente sira. Tanba ne'e defeza sei iha prazu loron 30 atu hatama rekursu hodi kontesta desizaun tribunál ne'e. Desizaun ida-ne'e ne'e, husi parte advogadu la aseita, tanba desizaun ne'e todan liu i la iha ekilíbriu. Iha prosesu krime ida-ne'e, lezadu ne'e ne'e ho nia background ida sira grupu be ba na'ok ema nia bibi. Ba na'ok ema nia bibi maka mai fali i ema tuda hodi mate. Agora, desizaun tribunál ida-ne'e parte defeza la aseita tanba tribunál hatete dehan ida-ne'e ne'e hanesan planu ida. Se sira iha background ne'e ne'e sira la iha problema, buat ida-ne'e akontese ne'e hanesan asidente de'it. Hanesan buat ida ne'ebé mak derrepente la iha planu. Iha arguidu ida ou dala ruma mós ho ema seluk ne'ebé kalan ne'e tuda. I depois fatuk ida tuda ema kona, i depois nia monu, sira monu motór, depois nia mate. I arguidu sira la halo tan torturasaun buat ida ba nia. I fatuk tuda ne'e kan ema ida de'it. Agora tribunál kondena ema na'in neen, tama hotu prizaun. Se aktus ne'e ema ida de'it. Loloos ema ida de'it maka tama iha prizaun. Na'in lima ne'e la presiza hetan kondenasaun. Tribunál foti medida pena prizaun efetivu ne'e atu evita arguidu sira labele halai sees husi responsabilidade kriminál, tanba ne'e tribunál altera fali medida koasaun TIR ba fali medida koasaun prizaun preventiva. Tuir defeza, durante prosesu julgamentu arguidu sira kolabora di'ak ho autoridade judisiáriu, nune'e tribunál la iha razaun katak arguidu sira atu halai sees husi prosesu ne'e. Tribunál la iha fundamentasaun ida ne'ebé di'ak. Tanba durante ne'e prosesu inkéritu, arguidu sira sempre kolabora. Agora, se hanesan ne'e, la iha razaun ida dehan sira atu halai lako. La iha argumentu ida katak arguidu sira atu halo tan krime ruma, tanba iha tinan ne'ebé naruk tebetebes sira iha liur mós, sira nunka komete iha krime. I sira-nia hela fatin klaru, ne'ebé se juís muda medida prizaun preventiva ne'e, ne'e hanesan desizaun ne'ebé mak tribunál mak hanesan ta'uk liu fali. Tanba iha kazu barak, kuandu arguidu sira iha liur, i desizaun tribunál tun mós, kuandu parte defeza sei halo rekursu, desizaun ne'e sei suspende. Agora ida-ne'e ne'e hanesan la hatene, tribunál nia haree ne'e arguidu sira hanesan fali ema estranjeiru be atu halai lakon ne'e maka sira foti desizaun ida hanesan ne'e. Buat ida ne'e mak ha'u hatete dehan desizaun tribunál ne'e dala barak ne'e hamosu polémika. Ne'e maka husi ita-nia sosiedade, husi ema polítiku sira sempre haree desizaun tribunál ne'e sempre hamosu polémika hela de'it. Hafoin tribunál altera medida koasaun TIR ba medida koasaun prizaun preventiva, hodi haruka imediata kondenadu sira ba prizaun Becora. Desizaun tribunál ne'e tanba faktu sira provadu katak arguidu sira iha momentu ne'ebá asalta no hamate lezadu Armandino Lemos Soares iha Becusse iha loron 28 fulan Fevereiru tinan 2024. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.